Golpea á velocidade do vento. Os seus puños e pernas parecen feitos de ferro. Combater con el non é cousa fina, din os seus contrincantes. Unha persona dura, para pelear contra él pega fuerte. Y bueno, en principio es eso, son las cualidades que tiene para definirlo: constancia, estrategia, una buena cabeza, sabe lo que quiere. Chámase David Maira, é lucense e ten 27 anos, enxeñeiro de profesión e actual campión de España de full contact en 63 kilos de peso. Nunhas semanas este todoterreo no cuadrilátero vai a polo europeo. Data 18 de outubro, lugar Bilbao. El europeo es difícil porque hay mucho nivel, pero por lo menos por experiencia y una experiencia más vivida y, oye, si tenemos suerte, ¿por qué no? O si no, por lo menos estar ahí. Ya estar ahí para mí ya es mucho. Es algo que igual si me dices en 2 años o 3 te diría, un europeo, buah, yo no. Entonces por eso, los retos vienen ellos. Quien los tienes que asumir eres tú poco a poco. Comezou neste deporte con 21 anos, pero xa ven que non perdeu o tempo. Empezó a gustar y cuando estaba ahí arriba en el ring sentir una sensación de, bueno, estar muy a gusto y ahora, vamos, es lo que necesito, competir y estar ahí arriba. A clave do seu éxito, adestrar e adestrar. Y al final, el que tiene mucho trabajo y mucho sacrificio puede llegar a igualar a un buen peleador que nace siendo un buen peleador. E que mellor que con este campión para achegarnos un pouco máis a este deporte de contacto, similar ao popular kickboxing, pero con diferenzas. En full contact solo puedes golpear en cintura para arriba y la vestimenta se diferencia en que peleamos con pantalón largo y en kickboxing con low kick se pelea en pantalón corto. En full contact siempre buscamos una distancia larga, cuanto más podamos golpear desde lejos mejor, porque buscamos menos la guerra a la corta. Siempre se asocia a que es deporte de gente callejera, no. Al contrario, yo ahora mismo puedo decirte que tengo dos carreras universitarias y estoy haciendo este deporte, entonces un poco por romper el prototipo que se piensa la gente que son los peleadores. Que aporta mucha disciplina, a tener una gran capacidad de sacrificio, a cuando una cosa no te sale bien no derrumbarte e intentarlo, seguir luchando. Pues significar años de esfuerzo y años, trabajo, sudor, no solo mi sudor, sino el sudor de mucha gente. Grazas, champion, por esta clase maxistral e por poñer entre as altas cordas a loita lucense. Na TIC seguiremos moi pendentes dos teus próximos movementos.